Маьршача заман масса бола нах цхьатарра хет, бакъда хало тӀаеш гуча бола деналца, майралца белгалбаьнна нах. Вай исторен оагӀонаш тахкача кӀезига хиннаяц цу тайпа турпал цӀераш. 90 шу хьалха наьха маьрша вахар дохадеш, берригача мехка ший бӀу дӀабоаржабаь тӀавенав лира моастагӀа. Шоай са кхоачаш деш, хьалхарча могӀарашка латташ хьинарий дакъа лаьцад вай къаман къонгаш. Ха дӀаяхай, дукхагӀбараш дийгаб. ХӀаьта цар турпал гӀулакхаш дахдисад заманца. Укхазара дӀабаха нах 20 эзар саг, 21 эзар саг ва. Цига, дий хьона, байна нах, дий хьона, 6 эзар саг веннав. А без вести пропавшие боацараш, дий хьона, 352, дий хьона, саг ва. Мичаб ца ховш, дӀабаьхка бохкаш. ТӀаккха Сталинградский, дий хьона, фронта тӀа баь ба вай. Курская дуга, дий хьона, тӀом баь нах ба вай. Сталинградский, хӀанз аз ма яхар, цига тӀом баь нах ба вай. Вай мел йолаш йола фронташ, дий хьона, мел йолаш йола гӀалгӀай, дий хьона, участвовать даьд Великой Отечественной. Уж, дий хьона, укхаза уж дӀаболхаш хана, тӀема тӀа, дий хьона, гӀазот дихка Гитлеро, фашизмо, уж дӀабаха нах ба. Масса берригаш, дий хьона, къонахчал, денал дӀахьокхаш, дий хьона, героически байна нах ба. А полностью изучать даьд цу наха. Фактически, дий хьона, Жуковс отметить ма даьдий из, дий хьона. Им просто надо было объяснить, конкретно не надо было вопрос, задание дать. Они исполняли, выполняли любое задание, которое я их возложил. Почему их не награждали, я не знаю. Более 200 человек было представлено к награде, но Сталин как-то их отказывал. Из истори да, воспоминания Жукова сога долаш да. 1944-ча шера мехка моастагӀий ба аьнна кхайкабаь, бехк боацача мехках даьккха хиннад къам. Цу хана хиннача Ӏаьдала тӀем тӀа латтача бӀухой турпалал, цар сийлахьа гӀулакхашка къайлача папка чу а даьхка дӀадаьккхад. Бакъда бӀарчча къаман истори ларйой могаргдац цхьан низа. ТӀехьарча хана тӀом лаьттача шахьарашка дукха гӀалгӀай турпалий цӀераш хьагучайовл. Царех ва Ленинградской области майрал, денал гойта вола вай мехкахо, зӀамагӀа вола сержант хинна Чахкнаькъан Хьасан. Е Хьасан, дий хьона, вай саг ва, Наьсар-Керте ваьха ва. Из, дий хьона, тха даь-йиша, тха дас, цар, дий хьона, даь-йижараш дувца-дувцаш, иштта веннав из, моттиг еннай, дӀавелла вола моттиг мичай харц тхона яхаш, дий хьона, иштта положени яр укхун, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, Нальчике яхаш яр тха даь-йиша, Хьанифа яхаш яр, Йовлошка маьре яр из. Цхьан дийнахьа цӀа а енна, моттиге хьалла вай, дий хьона, пруде мемориала тӀа из яхачул тӀехьагӀа, дӀаяхачул тӀехьагӀа цига из Хьасан бӀарга ца вайча цӀа а енна, чу а енна, чӀоагӀа мохь баьнна йилхар. Иштта са воша хьанваьза вац тӀа. Иштта саг ма вий из, дий хьона, чӀоагӀа тӀом баь саг ма вий из, аьнна, йилхар. Даьца хьажал, Юсуп орцагӀваккхар, хьай беший къонгаш орцагӀбахар, иштта Хьасанах лаьца материал Москвера хьалъяйтар, из деррига дага мишта техар? Даьла мара, дагадехар сона, иштта яхаш аз, Даьллахьа, са вежарий, иштта Ӏаьдала гӀулакха чӀоагӀа малийна бар ераш. Цхьаннахьа цу телевизора чу хьахьокхаш, хьабеш мичаб уж. Уж хӀана битаб хьо? Мегаргбацар хьо уж. Хьахьокхий аьнна дагадехар сона. ТӀаккха хьона ма хетта, цун лардаьларий хьа веший къонгаш, даьца? Даьла. Къахьийгарий цар? ХӀанз баьнначар тара ба ераш. Бахьа баьннаб. Сона дика хет ераш баьнна бале. Чахкнаькъан Хьасан вахар атта хиннадац, дезала юкъера воккха хилар деррига цӀена дукъ тӀалаьттад цунна. Иштта вай Ӏаьдалах доагӀача тайпа даьна когаметта этта наха юкъе дика леладе дезаш хул. Цун да революци ялалехь боккхача юртбоахама доаладеш волаш, лаьттаца къахьегаш хиннав, ший хьехамаш даим виӀиг оалаш хиннад. Дунен Ӏилма Ӏомаделахь, дешар ладар ма диталахь, яхаш. Хьасан ший даьна Мухьмада товр де ловш, нийсархошта юкъе белгалволаш чакхйоаккх ишкол. Цул тӀехьагӀа Буро тӀа педагогически техникума, иштта Наьсаре школе болх беш хул из. Наьсар-Керте 17-й школа яр из. Сога да из материал, хьал са балха дукха цар даьккха. Цу 17-й школе, дий хьона, е Ӏовахаш, дий хьона, сразу, дий хьона, из первый, второй, третий, из начальный курс, дий, шин бетта яьккхай цо. Отлично. Из де, тӀаккха цигара, дий хьона, педагогически техникуме вахав из. ХӀанз Базоркин Идрис, дий хьона, деша ваьгӀа моттиг, вай воккха цу хана, 14-го года, дий хьона, Сагов Султан, цу хана цига Сагов Султан къамаьл даьд аз, из моттиг яй, деррига, дий хьона, из Тухан дика ховш вар, дий хьона, Дала къахетам болба царех. Ер Мальсагов Тухан, дий хьона, цунца бух бар оаха е хьалохаш, дий хьона. Тухан чӀоагӀа саг вар, дий хьона, чӀоагӀа хьожаш вар вай къаман, из музей хьаяьр ма йий из. ТӀаккха цига, дий хьона, моттиг хьаеча, дий хьона, сразу, дий хьона, педтехникум хьожаваьв из, педтехникум с отличием из яьккхай цо. Чу-чу болх баьб цо, школе. ТӀаккха, дий хьона, райком. Школе дӀаваха, школера дӀахьожаваьв? ДӀахьожаваьв. Школе, дий хьона, педтехникум, Владикавказский педтехникум яьккхай цо с отличием. ХӀанз аз бувцаш бола наха цхьа деша ваьв из. Цигара юха укхаза, дий, учитель хьожаваь, укхазара, дий хьона, по комсомольской линии айвеннав из, райком комсомол болх баьб цо, райком партии болх баьб цо, райком председатель планового отдела хиннав из, тӀаккха цхьацца уж белхаш леладаьд, уполномоченный зак по сельхозпродукции хиннав из, ший молодой, ший ха, дий хьона, чётко чакхйоаккхаш хиннав цо. Из тӀаккха высшая партийная школа хьожаваьв из Шахтах. Но высшая хиннаяц, партийная школа хиннай, Ростовской области, город Шахта, из яьккхай цо, цунца деша баьгӀа нах ба, дий хьона, цар, дий хьона, байна дӀабаьннаб, бакъдар аьлча, дай, цар хьадувцаш, дий хьона, цига деша вагӀаш хиннав из, цига отлично деша чакхдаьккха хиннад цо, цӀа а вена, болх а беш, дий хьона, ший жизнь, дий хьона, наладить де, саг йоалае, дий хьона, семья дӀайолае план йолаш хиннав из, саг йийха хиннай цун. Тхо цхьа 10 шу даьнна хилийталац, 10 шу даьнна. Иштта герз. Со герз ма тӀаваьлча, кӀаьнк вар тхо шиъ. Арме водаш. Цу хана дукха хьагӀ мича хиннай. Из арме водаш хиннавар из. ТӀаккха добровольно вода аьнна, дӀа райкоме чу балха вар из цу хана. Исполком зак яхьлера цу хана. Сона хац хӀанз а. ХӀанз сона дагайоагӀа исполком зак оцу. Цу чу балха вар из. Со хьалха цига кийча, цига тӀавелла вар из, цига кийча вар из. Цигара дӀа а ваьнна, из цу чу ваха вар. ТӀаккха арме ваха, иштта гӀулакхе нах арме кхувлаш, цу метте, дий хьона, со гӀоргва аьннад укх комиссарга. Со гӀоргва. Добровольно? ХӀаъ. Со гӀоргва аьннад тӀаккха. Тха нанна хьахайна дацар из дош. Хьахайна дацар. ТӀаккха со гӀоргва аьлча, Ӏокийча хиннав из, шо кхо-диъ ди даьккхад цо, иштта ше ваха везаш йола ха, шийна хьатӀайоагӀа йола, аравала везаш йола ди. Цу дийнахьа из яр вай. Патион яхаш яр из цу хана. Из лакха, мотт лакха болаш, тхо берашта хозар из. Из лекхаш ӀотӀаоттаяь хьал араваьнна. Шорттига бешахо хьалваьнна. Буро тӀа хьалваха. Ший чамда бежа. Буро тӀа хьалвахача. Цу метте тха наьнаша яхар. Из дош дера тха наьнаша. Буро тӀа яхар из. Цу метте хьалваха из, цига ший ши чу ваьккха. Цига поезд тӀа хьайна. Хьалваха. ТӀем тӀа водар. ТӀем тӀа водаш. Ший цхьа цӀен добровольно вода со. Иштта цига нах болаш хилча, ца вадеш вагӀаргва оаха. Сийлахь-боккха Даьй-мохк тӀом балалехь фински тӀом хиннаб Европе. Цига ший лоӀамах дакъа лоац Чакнаькъан Хьасан. Дукха салташта масал оттаваьв из эпсараш. Хьасана цӀагӀарчар каьхаташ ухийташ хиннад, вешийга Мусайга салам-моаршал луш хоам беш хиннаб. Со могаш-маьрша ва, халонах леткъац, бакъда шо бӀаргагуча сатувс аз. Каст-каста аз ца яздара бехк ма баккха, шоана ма харра, дунен чоалхане хьаллатт. Къаьстта Европе. Муса, хьо а декхарий ва эскаре Ӏамал де, хӀана аьлча машар лорабе вай долхке, дика салтий хила деза вай. ДӀахо вахар мишта хургда хац. ХӀаьта Мусай ха хьатӀакхоач эскаре ваха сийлахь-боккха тӀом болалуча хана. Из а нийслу ший воша санна тӀем тӀа, бакъда тайп-тайпарча моттигашка кхы шел бӀаргагу вӀаштӀехьадаллалца цар. Мочкъий-Юртара саг хиннай цун. Дамара яхаш, Налнаькъан хиннай из. Арахьа йоаккхаш саг ва, цу передаче хьадувц хьона. Тамара яхаш хиннай из саг. Цун йиха яхаш саг йолаш, дий хьона, йихир ший водаш, тӀем тӀа водаш. Фински водаш хана, дий хьона, тӀем тӀа из водаш, дий хьона, йовлакх, дий хьона, хьадаьккха, из йовлакх дӀадаьннад цо. Иштта хӀанз йовлакх, дий хьона, хулий, карлоамсар лу, дий хьона, иштта йовлакх дӀадаьннад. Со Дала аьннадале цӀа воагӀа, дий хьона. Иштта моттиге ца воагӀаш валац со, аьнна. ТӀаккха из моттиг лахай аз. Из, дий хьона, укхаза, дий хьона, Казахстане дӀаелла йола Тамари. Цун новкъост, дий хьона, из Могушнаькъан кхалсаг яр, Из, дий хьона, йоккха саг, из лахай аз, дий хьона, цунца къамаьл даьд аз, цо дукха дийцар сона. Царна юкъе латташ, иштта цхьан цу хана кагийча наха леладаь хӀамаш. ТӀаккха ер Хьасан, дий хьона, чӀоагӀа аккуратно, чӀоагӀа, дий хьона, эхь, эздел, гӀулакх иштта долаш саг хиннав ер чӀоагӀа. ТӀаккха, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, цхьа иштта то время, дий хьона, из общество выделять деш хиннав из кагийча наха юкъе. ТӀаккха цу хана хӀанз соревнование лучшего парня оалий, лучшего, дий хьона, этого, аьнна, дика ва, эздел долаш ва саг, дий хьона, аьнна, дий хьона, иштта соревнование мо хӀама даь хиннад, цига первое место яьккха хиннай укхо, дий хьона. Из долаш. ТӀаккха, дий хьона, тӀема, дий хьона, нанага дӀа ца хайташ, нанага дӀахайташ хиннадац. Патефон хиннай цун. ХӀанз цу передачаца йиша хьадувцаш да из. Патефон включить даь, ший иштта гӀулакха, дий хьона, тӀаккха из цхьаь волча хана нанас тревожить деш хиннадац цун. Де ший библиотека, ший гӀулакх долаш хиннав из, дий хьона. Из цун нанна дӀа ца хайташ, из патефон, дий хьона, хьалакхал хьаключить даь, иштта бийша вола араваьнна дӀавахар йоах. ТӀаккха цун тӀехьа и да, цун тӀехьа удаш Хьасан, дий хьона, бераш хиннад, дий хьона, хӀанз Ӏийса яхаш вар, дий хьона, Дала къахетам болба, цо яьяр передача, дий хьона, Эльберде Ӏийса вар Аушев. ТӀаккха ер Татри, дий хьона, цун, дий хьона, веший воӀ вар, дий хьона. Цар уж берригаш бераш хӀанз аз, из, дий хьона, Шапи, уж, дий хьона, бераш тӀехьа удаш, цунца хьесташ хиннад цо. Тхона ахча лора йоах массанена, шоай хӀама эца ахча да шоана, оалар йоах. ЧӀоагӀа дукха везаш, дий хьона, из Хьасан дукха везаш хиннад царна. Иштта Буро, дий хьона, цига вола, дий хьона, ше дӀаваха везаш, дӀавахав из. Виъ саг вахийта везаш хиннав финский тӀом. Из дӀавахав. ДӀавахача тӀаккха финский тӀом баьб цо. Разведчик хиннав из. Отлично, дий хьона, ший цхьа гӀалат доацаш моттиг йолаш чакхваьннав из. ТӀаккха уже, дий хьона, финский зимний, дий хьона, война ма оалий цох. Зимский война, аз яздаьд из, укхаза долаш да сога. Зимняя война из чакхбаьлча, дий хьона, тӀаккха ара 100-километровый, дий хьона, из ма яйий цар, 100 километр дӀачубаха безаш укхаза. Финский, дий хьона, сторона России дӀачуяхай. По всей вероятности, они знали, что значит, дий хьона, Великая Отечественная война, нападение фашизма неминуемо. Знали наши, дий хьона, значит, ставка знала. Поэтому, дий хьона, Выборг царгара хьаяьккха, 100-километровый дӀачубахаб уж. Но это дорого обошлось нашему народу, дий хьона. Каждая вторая семья, дий хьона, в этом, дий хьона, получила горе. 126 тысяч саг веннав цига. Это цар веннав, советской стороны 126 веннав. Из материал полностью должен, я да из 126, дий хьона. Хьал укхаза а тӀехьа. Не достигнет и на алтарь только в нашей стороны будут принесены, как уже сказано, более 126 тысяч человеческих жизней. Хельсинки цу оагӀора, Выборг яха моттиге хьаяьккхай, тӀаккха из Выборг хӀанз вай составе ма йий из, цига дислокация арми хиннай, цигара, дий хьона, цӀавена вац из. 40-м году, 41-м году цига цӀавайта вац цар из. ТӀаккха, видимо, везаш хинна хургва-кх из, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, сильно разведчик хиннав, чӀоагӀа саг хиннав. Юха, дий хьона, цигара 41-м году цар, дий хьона, он участвовал в батальоне, 330-м сапёрном батальоне, значит, входило в состав 191-й стрелковой дивизии. Из дивизии было формировано из двух, дий хьона, районов города Ленинграда более 4231 саг хиннав цу дивизии, в том числе и это батальон. Из, дий хьона, немедленным образом перебросить даьд Кингисеппском направлении. 22 июня 1941 году нарушить даь границы, дий хьона, уже, дий хьона, фашистские, дий хьона, орда, вот это, дий хьона, немецкие войска, они перешли границу Советского Союза. И они 26-го, дий хьона, июня 27-го они уже были, дий хьона, в Ленинградском области. И вот военно-тяжёлые, самые сильные бои начались там. Вайна ма харра, Ленинграде лаьтташ тӀем тӀа кхераме унзара хиннад, йоккхий топаш етташ, Ӏоажало мичахьа лоацаргва ца ховш. ХӀаьта Хьасан тӀема говзал дика Ӏомаяь волча вӀаштӀехьадоалаш хиннад, ший санна шийцара новкъостий лорабе а. Бакъда мел дика тӀема говзал мара ца хиларах массаза балац из аьттув. Оградительное сооружение 900-километровое яхаш, дий хьона, наши, дий хьона, ленинградцы. 900-километровое сооружение хиннай, дий хьона. Работали, дий хьона, труд-бригады, всех людей подняли, сделали, значит, дий хьона, траншеи делали противотанковых, дий хьона, ходы, значит, ший мел долаш дола хӀама, дий хьона, против, дий хьона, латта болаш, защитный, дий хьона, духьал, дий хьона, моттигаш хьаяьй цар, дий хьона. И вот в этом направлении цига 14-го, 15-го цуг да из кинижка, дий хьона. Я вырос, я где-то я написал это, Аллах Бог да даст. 14-го, 15-го начали, значит, сражение, и как они, значит, оказались, дий хьона, в кольце окружения немецких войск. Хьунаш я, йоккха хьунаш я, болоташ йолаш моттиг я. Из рассказа наших родителей я помню, это они говорили, я со хиннав цига, дий хьона. Хьал Прибалтике, Эстоне хьалчухьа хиннав со цига. Дукха йоккха хьунаш йолаш моттиг я из. Мальсагов Созерко писал «Адские острова». Болоташ там тяжело, дий хьона. Хьога хьунаш йолаш, хий долаш, Финский залив йолаш. Там река Луга яха хий да, в которой вступает Финский залив. ТӀаккха из моттиг цига, дий хьона, нийсвеннав ер. Нийсвелча, дий хьона, дӀа мича баха беза ховш хиннадац, фу де деза ховш хиннадац, дий хьона. Юха цигара, дий хьона, цига тӀом, дий хьона, цхьа уж бахийтаб, ши уж бахийтаб, хӀама хулаш хиннадац цхьаккха. Поэтому, значит, дий хьона, что получилось, дий хьона, ший вахав. Со гӀоргва аьнна, из витт оаш жила. Хьо ца водаре дика вар аьнна, командир тӀехьа везаг вар, но хьо ца водаш уже обстановка серьёзно хиннай. Дивизи, дий хьона, дӀалоацарг йолаш, болх болаш хиннаб, дий хьона. Из 330-й сапёрный батальон царна юкъе яр. Он изъявил желание, и вот это, дий хьона, где они находятся, враг, противник, он, дий хьона, ценой своей жизни определил. Ер укхун хьалаца аьнна, дий хьона, хьатӀабайдаб, хьалхабахараш боабаьб, шиъ-кхоъ уж боабаьб, укхунца бараш боабаьб. Укхунга аьннад, дий хьона, заваште дец хьадехка подробно, цу даза тхога Ӏояздаь материал да из, дий хьона. Заваште дац, не сдался, дий хьона. Уж хьатӀа ма баьхкинге, ший уж иккха, дий хьона, граната связка дӀавахав из, дий хьона. Иштта моттиг хиннай цун подвиг. ГӀалгӀай кхыбола кӀантий санна, Хьасана турпалал шиъ ха йолаш хиннад. МоастагӀча кара ца ваха, ший вахар дӀалу цо. Хан йоахал вай теша, цо гойта майрал, денал белгал ца деш дусаргдац аьнна. Со житель села Насыр-Кортово. Родился в Насыр-Корте 1936 года. Я учился в начальной школе в Насыр-Корте. А в Насыр-Корте было два школа. Средняя школа, вот старая, около асфальта, и начальная школа. Я учился в начальной школе. В школе как раз каст-каста собрание хул, родительское собрание. Цу собрание как раз ашпес, в 41 году, 42-й, первый, третий и так далее, говорю, фу тӀа аьлча, арми кхоллар нах. Вайнах, дукха вайнах. Дукха, дукха вайнах хиннаб арме баха. Царна юкъера вар Наьсар-Кертера, цар Наьсар-Кертера родителаш каст-каста хӀама баьхкинге собрание оалар, тхона юкъера саг как раз арме вахав, из тӀем тхона как раз вахав, тӀем тхона чӀоагӀа как раз тӀом баь. Цу чу как раз дукха немций боабаь, ший веннав аьнна. Цар оалаш да хӀама, родителаш оалаш да хӀама, памятник ма хулий, зӀамига волча хана денз цар. Цу хана денз я помню. Цо мишта аьлча, Чахкиев Хьасан яхар, из вай Наьсар-Кертера саг, как раз тӀем тӀа ваха ма вахинге, разведка вахийтав из. Нийсвеннав из окружение. Окружение ма вахинге граната эхташ чу плен ца вахар ду. Дукха окружение шийна хинна немций боабаьб цо. ТӀаккха механге ший веннав из. Ма вахале как раз ашпес, иштта достойно тӀом баь саг ва из как раз. Хьалха тӀом ма хилинге как раз ашпес, тӀем тӀа ма вайнах дукха ма кхийлабий да. А цу хана как раз тӀем тӀа ба из дарий, вож дарий, хьалха хиннадац из. Компарти йолча хана из потихоньку замять деш хиннад из хӀама. Но тӀем тӀа набирать даьд, тӀам тӀа. Но цу героически хӀама, из гӀулакх выявлять деш хиннадац. Цхьан компартио, цхьан мала хиннав. Сталин, Берия, Кабалоев, министр обороны как раз хиннавар и так далее, и так далее. Были. Очень, очень как раз больно даже щас, новкъа да сона из как раз. Цу хана выявлять ца дар бахьан долаш. Иззал хьона тӀом баь вайнах дукха ма хиннаб, дукха вайнах арми хиннаб уж. Вот шоана хой хац сона, цхьа хӀама дар аз. Рыбкин яхаш саг хиннав, Совет Безопасности волаш, вай воккха чин долаш. Цо аьлар хьона как раз чеченцы, ингуши, 22-м, 23-м году Чечено-Ингушетия хӀама яьй. Цу хана как раз, вот возьмите, аьлар цо, выступление вай телевидении дар из. Выступление еча хана аьлар цо: 34 героя вар чеченцы, ингуши. А цу хана хьанен дац как раз, аз хьамачке как раз. Из без следа дӀавахав. Щас в данное время как раз их стали выявлять. Герои очень у нас многие были. Многие там тӀа хинна нах ба вай. Из ба, из кхыбараш ба, кхыбараш ба. Вот, возьмите Чахкиев. Иззал ший венав цо, иззал немций боабаьб цо. Цу хана де йиш йолаш ма дарий, ала йиш йолаш. Вот, Ленинграде как раз направление хиннав из. Ленинградский территории. Иззал хьона. Памятник даже, герои, давно надо было героя присвоить ему. Потому что иззал хьона геройски, вамашки. Да. ХӀанз в данное время как раз их стали выявлять очень хорошо, благодаря нашему правительству, благодаря нашему правительству Путина стали выявлять его. Къамай Моаршо паччахьалкхен сийле лораеш лийга нах боча ба массадолча къаман, уж болча халкъа сий ду. ЦӀентара нах хьамсара болаш лоархӀ. ХӀара шера ийслагӀа май гарга мел кхоачача хана мероприятеш дӀакхухь, кхувш боагӀарашта уж масал оттабеш хьехабу. Где-то далеко на звоннице колокол скорбно поёт. В звуках мне слышится: помните страшное время невзгод. Помните в дни многотрудные, кто отстоял Ленинград, города ангелы трубные вечную славу трубят. Миллионы граждан нашей страны встали на защиту Родины, когда началась Великая Отечественная война. 22 июня 1941 года фашистская Германия нарушила наш покой. Миллионы жизней положили советские люди, чтобы было мирное небо над головой. Есть в Кингисеппском районе братское захоронение советским воинам 1941-44 годов в деревне Александровская Горка Большелудского сельского поселения. На одной из мраморных плит среди многих героев, имён солдат можно прочесть фамилию младшего сержанта Чахкиева Хасана Магомедовича. Он среди имён солдат, павших на полях сражений. Служил Хасан Магомедович в Красной армии добровольно с 1940 года. До этого сражался в боях на фронтах войны с белофиннами. В Великую Отечественную войну он воевал на Ленинградском фронте. В 330-м отдельном сапёрном батальоне, где был командиром разведывательной группы. Хасан Магомедович был рассудительным и спокойным. Защищая подступы к городу Ленинграду, он проявил героизм и мужество. Разведчик Хасан Чехкиев совершил подвиг, сроднённый подвигу Александра Матросова, закрывшего грудью вражеский дот. Он ценой своей жизни предупредил, что враг находится рядом. Взорвал себя и с десяток фашистов. Этот взрыв стал сигналом к прорыву кольца, который с боем осуществил разведывательный батальон. В свой последний бой Хасан Чехкиев принял 14 августа 1941 года недалеко от деревни Подога Кингисеппского района Ленинградской области. Юсуп Саюпович Чехкиев, племянник героя, неоднократно приезжал на эту братскую могилу дяди Хасана Чехкиева с родственниками, чтобы поклониться герою. Мы чтим память, возлагаем цветы и венки на братском захоронении в деревне Александровская Горка в дни памятных торжеств. Вечная память герою, низкий поклон герою Хасану Чахкиеву. ХӀара сага тайп-тайпарча хана даьха сурташ хул. Цун вахара цхьацца моттиг ха гойташ. ХӀаьта Хьасанах цхьа сурт мара дисадац. Из лораде децаре, цун куц мишта да ховргдацар тӀехьенна. ЦӀагӀарча наха геттара хьамсара да из. Из закарташ мара сохранить даь дацар цун. Из мишта хиннад вай Ӏодохьийтача хана, 1944-ча шера вай, дий, феврале вай Ӏодохьийтача хана, цига, дий, маӀа нах, дий, по улице Тутаева Наьсар-Керте празднике даха деза аьнна Ӏобигаб, ераш бераши кхалнахи кхоабисаб. ТӀаккха, дий, нани аьлар аз, йоах, Хьасан, дий, карточка, Хьасан хӀамаш, Хьасан дайта письмош, хӀамаш, дий, цун хӀама мичад сога, дий, из дис ма деннадий со, аьнна. Юха хьалчуяьлар со, йоах, шоай цӀагӀа. Со цӀагӀа хьалчуяьлчул тӀехьагӀа, дий, цига, дий, чекисташ, дий, уж бар аьлар, дий, нах бар аьлар салтий. Шоаш моллагӀа хӀама кӀалтӀатохаш, хьожаш, моттиг еш бар аьлар. ТӀаккха дӀатӀена сай йижа уллаш моттиге Менги кӀал, Менги, дий, метта кӀал дилдора аз, аьлар, цун хӀамаш, дий. ДӀакхайда аз хьаийца мел дола хӀама, дий. Хьа мара дехка, чеча Ӏочудехка, е карточка ераш, дий. Хьаараяьлар со, аьлар, хьаараяьлар, наӀара со хьаараяьлар, юллалча, наӀар дӀакъайлар сона, аьлар, дий. Цу салтечо. ТӀаккха кора аратоссаелар со, аьлар. Кора со аратоссача, иштта Ӏолийгар са, аьлар, хӀамаш. Ну, е карточка дисар са, аьлар, са дегӀаца, дий, иштта дисар са е карточка, аьлар. Иштта из карточка, дий, е гражданский волаш я ер ха, цун гражданский одетый ва ер. А хӀанз укхун, дий, е цаӀ диса, ер, дий, вай, цу, дий, Сибре леладаь 13 шера цӀа а дена, дий, е сохранить дац цо е карточка, е мара дисадац. Чахкнаькъан Хьасана веший воӀ Юсуп махул къахьегаш ва, даь-веший тӀема никъ тохкаш. Из вовзаш хинначарца тӀом беча моттигашта нахаца бувзаме волаш, дукхагӀа хӀама мел тохка, цӀи лакхйоалаш, хӀамаш гучадоалаш латт тӀема доакъашхочох. Он был отмечен, дий, энциклопедией «Лучшие люди», значит, России, энциклопедии в 2006 году, отдел славы. Его подвиг, значимость есть здесь написано. Значит, я весь этот материал, всё материал направил. Администрация города Кингисепп. Я с ним связался, полностью материал направил. Они были очень благодарны. В библиотеке они сделали мероприятие 100-летие Александра Матросова. И, значит, сравнили его подвиг с ними, и, значит, объявили, что у нас ещё герой появился, Чахкиев Хасан Магомедович, на нашем земле. Он, дий, защитник блокады Ленинграда, нашего, дий, похоронён в братской могиле, значит, деревня Падога, Большелуцкого села. Я имею с ними связь. Наше представительство Северо-Западного федерального округа, там представитель, значит, Муслим Аушев, потом работает Чахкиев Хасан и многие наши ребята, когда я с ним связался, они были рады. что, значит, там приезжал наш глава республики, были, значит, и обещали, значит, это, построить большой памятник для наших, значит, погибших в ленинградском направлении в защите блокады Ленинграда. Их до сегодняшнего дня насчитывается 141, их больше. Ещё они должны найти много, они хотят сделать стелу большую. Моршин цӀаг теркадеза лаьтта йоккхий бомбаш эгдаьд. МоастагӀашта кара даха дац, таханара программе оаха вувцаш вола турпалхо мо бола къонахий бахьан долаш. Латталба даим машар, сийлахь хилба турпалхой. Героический подвиг Хасана Магомедовича, поведение его семьи, желанием воздать должное его, я всячески поддерживаю. Считаю, этих людей должны все знать, тем более на его родине. Я уверен, что правительство Ингушетии, он, его родственники всё сделают для того, чтобы в памяти людей он остался известным героическим воином Республики Ингушетия. Даьхен духьа шоай са ца кходаь турпалаш массаза къаман дег чу хургба. Цар маьрша лоӀамаш кхоачашдеш, вай лорийга кхоане, машар лорабаргба, беркате тӀехье а кхеяргья.